Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 16 tarík Marc, 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot solodde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot Rohingya ókkolor uore hás gorí Mongdu Busidongor mazé e zalem Nazi Mog bagi 2024ot nosol kuci jenosaid goijjé dé, yar baade lotiyaré lagatar Arkanottú Mongdu Busidongottú takriban 1,44,456 zon foijjonto Rohingya maa boinain ókkol Bangladecor mazé hijrot goríyaré 2026 tok aá foijjé, lagatar aát asé. Ehón foijjonto Bangladecot UNHCR e rejistar goijjé dé takriban 1,18,464 zon foijjonto Rohingya maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol UNHCR or mac hísafe, report hísafe, aijja 16 taríkor din registration report niyalai diyé dé héçe MDN ot lekí dé ettú zana giyé. Ar ehón foijjonto takriban manúic ín Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé temporary registration hísafe asé, héçe bútore 37,955 zon foijjonto maiyafuain sirif. Ínoré rejistar goijjé dé goto 28 tarík Februarir mazé. Yar baade yó ehón foijjonto takriban 1,129 zon foijjonto nuwa manúic Bangladecor mazé aiccé dé asé. Aró UNHCR or report mutabek 2024or mazé zibá Rohingya ókkolor uore e Nazi Mog bagi Mog zatiye nosol kuci goijjé, íbar mazé bicí bicí Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol cóhid gorí baade, lapota gorí baade, oinno decót giyé goi dé hín baade Bangladecor mazé ín aiccé dé. Ar ehón foijjonto lagatar Rohingya ókkolore Arkanottú niyalaibar mojburi loiyaré Moge zulum gorédde ín ó furafuri reportor mazé asé. Yar baade 2017 mazé nosol kuci goijjé dé híbar mazé ze manúic ókkol 2.1 million foijjonto Bangladecor mazé asé, hín baade nuwa halotot Mog bagir jenosaid bordac gorí nofariyaré mara hái hótom ói zagói baade ín 2024or lóti 2026 fanor mazé Bangladecot aiccé dé. Ehón foijjonto UNHCR or report mutabek 78% Rohingya ókkol Bangladecot aigiyé goi. Cótor mazé baki túra kissú bout Arkanot Mongdu Busidongor mazé baki asé dé. Ar héçe bútore 12% foijjonto maiyafuain ar gurafuain. Zinor kanuni ítarare modot gorón ar hítarare jismani zin zulum ókkol goijjé ar zetodilla héçe bútore hotodilla musibotot hotodilla modotor zorurot ókkol asé ítarattú. Zin jismani mazur ói giyé goi, yar baade maa baf sára ói giyé goi, aró hotodilla mosola ókkol tarár sáñte yetim boniyaré ehón zindigi guzara gorér, ín beggúnor modot gorá duniyar insani hókkor hás gorí UNHCR or zimma hísafe ínore talac gorí saiyé dé reportor mazé lekí dé, yían ó MDN ot lekí dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormar mazé zetodilla átiyaror dhái ókkol asé, hás gorí Arkanor loi taallukat raké dé, héçe bútore TNLA, yar baade MNDAA ar Mog bagi AA, ínor dormiyanor mazé bicí dhoilla nozoriya ektelaf ókkol óde asé. Ar edda hottú ehón Cam bagi zibá asé híba military council hókumot loiyaré kene kene ettifakor sáñte ítara lorai bon goríbar muahida loiyaré uggúa ói zagói. Ehón TNL or torfóttu ekkán report niyalaiyé dé, zetodilla bagir dhái ókkol asé ín beggúnore hóthaiyaré muntu Bormar military council hókumot aiyédde íba loi foijjonto miliyaré zin noiya rasta gáth ókkol bon goijjé asé dé asé, ínore dubara kúlibolla. Ar eddurar mazé TNL er kontrolor mazé tinnúa bagir dhái loi zibá Ittehadi Union accíl, híbar bútore yó dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida óiyaré ehón mushtaraka kontrol zein zaga elaka ókkol goittó, ínor intizamoré yó hótom gorí diyé. Yárfore goto 14 tarík Maricor mazé hámla óiye dé híyar baade lotiyaré military council hókumotor torfóttu hás gorí Lacú elaka, yárfore Fukor elaka ókkolor mazé aman cánti aibálla bóliyaré military council loi hotábattára hoódde héndilla yó hóbor ókkolót leikké de asé. Ar edde hottú KIA r control or mazé ze hissá ókkol asé, iín takriban 105 mail foijjonto dure zaga loiyaré, ziín Mog bagiye control raké de héndilla hálot ókkol foida ór. Motolob, ehón ehón hás gorí Bormat ar Arkanor hissár mazé hotúnot hondilla siyasi hálot bodoli zagói, yián honikka hoi nofaré. Kiyólla aijja 5 bosór baade military council hókumote bút gorí 2025 or mazé zibá election loiyaré union arekbar military council hókumote Bormare kobza goríyaré ehón nuwa gorí hókumot goríbolla position ainné, ibár mazé hás goríyaré parliament aijja start goijjé de yiáno Al Jazeera English News or mazé leikké de asé. Motolob, ehón dec duniyar hálot ó segene segene bec kom soledde asé. Héndilla ódode Bormar, Bangladecor ar Rohingyar mutallek hóbor ó ar dhila ar dhila segene segene iín beggúlunore milai loi hotúnot Rohingyalla bóliyaré hondilla hálot honnár mazé ó iín honikka hoi nofaré. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Ramzan Córifor thaim ó ar Bangladecor mazé nuwa government, BNP r government aái baade Bangladecor muhajirin Rohingya camp or mazé asé de Rohingya ókkolottu dilor mazé ekkán aiccé de, hás gorí duniya bórot asé de Rohingya ókkolor dilor mazé yó ehsas yián óiye de ehón Bangladecor mazé BNP r Tarikur Rahman nuwa raza boinné, nuwa raza boni ze honó decor mazé hodún kanun ókkol nuwa bañdé de asé ar hodún public decóitta ókkolor uore modot sodot goré de asé nuwa government e. Héçe bútore nuwa razaye ziyólottu manúic eri de de endilla ekkán position asé, yíanore estemal gorí bicí bicí Rohingya ókkol, Rohingyar jowan ókkol kosúri sára Bangladecor ziyólor mazé asé de asé, hítarare eri dibolla e dorhás yián Bangladecor muhajirin Rohingya camp ottu ar duniya bórot asé de Rohingya ókkolor torfóttu ekkán goto 2 din lóti óiye de online ot hás gorí social media t horkot soledde asé. Héçe bútore ekkán post ziyánor mazé bicí dhoilla hotá ókkol leikké de asé, hás gorí Bangladecor BNP hókumotor ekkán ehsani Rohingyar uore fura zindigi bór tarikor mazé tákibo. Zodi yián bekosúr ziyólot asé de Rohingya ókkolor sáñte ehsani goijjé de óile, yián ehsani goríbolla bóliyaré fura Rohingyar torfóttu dorhás en hoiyó post yiánot leikké. Héçe bútore hás gorí gelde 1 bosór lóti ói giyé goi Rohingya koumor ummid kaid, lidar Abu Ammar Jununi híbayó hé ziyólot asé de sáza háçedde ar bekosúr bon gorí raikké de kodir bútore asé. Yíanolla hás gorí ei Ramzan Córifot rahámotor mac sirif ruza rakón ar bála bála hoón, bála bála findón yián no, fúañti fúañti iín ó asé de ehsani gorón, ezzone arekzonoré modot gorón, ar bekosúr ókkoloré ehsani gorón, ar mustahek ókkoloré modot gorón, iín beggúlun ebadotor bútottu. Yíanolla e thaim ibár mazé ahéri Ramzan Córifor mazé muhajirin Rohingya camp ot 2.1 million foijjonto Rohingya maa boináin ókkol asé de, hítarar dilor mazé zofodde dorhás yiáno tarar zubani aros loiyaré Bangladecor nuwa government or hañsé dorhás goijjé de yiáno leikké de mutabek zana giyé. Yar baade bidecor hóbor, gelde 17 dinor larái, zibá duniya bóror mazé bodda larái soler, Amerika, Israel ar Iranor dormiyanor mazé gelde 24 góntar bútore bicí dhoilla laráir mutallek hóbor ókkol niyóille de héçe bútore hoyekkán zoruri hóbor. Foila hóbor óiye de European Union e ehón ziyán doriya Hormuz abnaye asé, yiánor mazé European Union e honó ottór mazé fouji mudakhilot nogoríbo hén hoi elan goríyaré diyé. Motolob, ehón Amerikar raza Donald Trump e dhoilla bo dhoilla boyan ókkol dedde héçe bútore duniyailla ekkán behétor modot gorí zar hén hoi, ziín noiya hotá ókkol asé de asé Amerikar torfóttu íinoré abnayi Hormuz doriya yiánor ehón hálot soledde yián ekkán main point or bútore yiánolla. Yar baade UN Security Council or mazé Iranor nomainda asé de íbar torfóttu ekkán boyan diyé de, honó ottór mazé gair kanuni zalemor zulum ókkol toslim nogoríbou, ziyán Amerika ar Israile Iranor uore gorér. UN ot zimma mutabek Iranor ministore boyan diyé dé, honó ottór mazé ehón ze zulum ókkol gair kanuni hás goríyaré Israil adde Amerikaye gorér, yiánor muúntu honó ottót toslim nogoríbou ar selendar nogoríbou. Hás gorí Iranor decóitta pablik ókkol Iranor dec Amerika adde Israilor hámlar hótarar mazé asé 24 gónta. Yárfore yó honó ottór mazé kanun mutabek nizor hókolla bóliyaré fissá nozaibou, kobul nogoríbou zobordosti zulumoré Iranor adde Amerikar. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Amerikar raza Donald Trumpor boyan mutabek ehón foijjonto Iranor nuwa raza Ayatullah Mujtaba Hamnai Iranor hámlar mazé zinda asé né naki nái, yián foijjonto pakka gorí hóbor nái, mogor nozorot nuaiyér. Ar endila ziín hámla ókkol goijjé íinor mazé zohómi óiye hén hoiyó Donald Trumpor Washington boyan White Houseor tokoriror mazé yián foijjonto hoiyé dé ehón Mujtaba Hamnai zinda asé né naki mori giyé goi, yián honikké hoi nofaré, ar hóboro nái. Ehón foijjonto hotá yián pakka hóbor nái, zendilla Ayatullah Hamnair moutor hóbor Donald Trumpe di baade arek motto Iranottú hámaha boyan niyalai diya foijjé duniyar muúntu. Yá yó héndilla óit fare hén hoi Donald Trumpor monmani boyan White Houseor niyoille dé asé. Motlob, ar edda hottú aijja 2-3 din lóti óiye dé Israilor Netanyahu zinda asé né nái, ar zodi nái dé óile hodún zinda asé fangori endilla AI r generate video ókkol banadde asé, híin loi foijjonto sobut der. Zendilla yár baade Iranor torfóttu ódode juwab ókkol diyé dé, zodi zinda asé dé óile honó osubida nái, mogor mora fán foijjonto fisali asé, ar lagatar kucíc ítarar hálak gorón foijjonto Iranor moksod, ar lagatar difa gorí zaibou hámaha. Ehón lóti zinda basi giyé goi dé óile, zinda asé dé óile, fisali mora fán foijjonto táibou hén hoiyó Iranor torfóttu niyoille dé boyan duniyar hóbor mutabek zana giyé. Fúnoya buzóya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.